Паянхи герой Вӑрнар районӗнчи Кульцав ялӗнче пурӑнакан Иван Киселев. Ял администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ку тӑрӑхран 118 ҫын ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Чылайӑшӗ вӑрҫӑ хирӗнчех пуҫне хунӑ. Кульцав ялӗнче пурӑнакан Иван Киселев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫамрӑклах хӑй ирӗкӗпе тухса кайнӑ. Ун чухне 18 ҫул та тултарман вӑл. Стрелоксен взводӗнче пулнӑ. Смоленска, Арша, Рига, ытти хуласене тӑшмантан ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. На тросах подвесной мост был. Пӗррехинче карӑнтарнӑ кӗпер патне ҫитрӗмӗр. Пирӗн командир вӑл 50 ҫултаччӗ. Каймастӑп ку кӗперпе тет. Лар, Иван, эп лартӑм колхоз ҫынни. Вара ҫак силленсе тӑракан кӗпер урлӑ лашапа малти линие вӑрҫӑ хатӗрӗсене илсе ҫитертӗм. Кун пек тӗслӗхсем нумай пулнӑ. Ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Иван Киселев чылай орденпа медале илме тивӗҫ пулнӑ. Чи хакли хӑшӗ-ха тесен, Хӗрлӗ Ҫар орденӗ тет. Сӑмах май, асӑннӑ наградӑпа ӑна икӗ хутчен чысланӑ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве Иван Киселев Латви тӑрӑхӗнче кӗтсе илнӗ, унтан тӑван ялне таврӑннӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Ленин ячӗллӗ колхозра механизаторта тӑрӑшнӑ. 1982 ҫулта тава тивӗҫлӗ механизатор ята тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе виҫӗ ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паян ӑна пилӗк мӑнукӗпе ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ савӑнтараҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла юратнӑ мӑшӑрӗ ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Паян вӑл пӗчченех пурӑнать. Апла пулин те Иван Киселев пуҫне усмасть, пурнӑҫпа тан пыма тӑрӑшать. Куҫӗ япӑхрах курать пулин те хаҫат-журнал аллинчен ямасть, ҫӗршывра, районта мӗн пулса иртнипе кӑсӑкланать. Иван Ефремович Киселева илес пулсассӑн, пирӗншӗн вӑл ҫак Кульцав ялӗшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫын. Пирӗн шкул ачисем те ӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫак 11-мӗш класс, халь 11-мӗш класа ҫитрӗҫ вӗсем. Ӑна хисеплесе кашни ҫулах вӗсем патне, ун патне килеҫҫӗ вӗсем. Пӗчӗк парнепе те пулин килеҫҫӗ, ӑна хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Шкул ачисем Иван Киселевпа калаҫма юратаҫҫӗ, пурнӑҫӗпе, вӑрҫӑ тапхӑрӗн саманчӗсемпе интересленсех тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.